Itua ria bunge ya bururi kuhagura riboti ya kamiti ya hamwe iria rathuthuragia kuingirio gwa cukari utakinyaniirie ikiro kiumia-ini giki ritigite bunge igumirwo ni giconoko kinene makiria thutha wa kuhithuka ati ambunge ni marahakirwo niguo kuhagura riboti iyo cikaro-ini cia bunge. So you see members lining up to get 20,000 shillings, 30,000 shillings, so they cannot, they throw out a report, the effect of which is to kill our sugar industry in this country. We want to encourage President Uhuru to continue, and he shouldn't blink. And in fact, on this note, because I think that the 12th Parliament has a monumental task in trying to convince Kenyans that they mean business when it comes to the fight against corruption. Mumbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri akioneka kugirika ni undu uyu nioritie mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji guika mituku na guthuthuria mateta maya na wona kwahithuka ati ni uhoro wa ambunge ni marahakirwo atacukirie makinya marumu aria othe marakuruhanio na ndeto eno. Na iko kuri bunge maheanaga mbeca na ni moikaineri kana ni Jubilee kana ni president witu niwe patron wake magitu ni magirire kuya hatua adoje ma secretary ku uhoro wa mbeca. I agree kurari undu tocio rathiuka ku no ndigota kuga ni uyu kana uyu tandu kuri andu akuruta wira ucio. Ngunjiri augite kurari na itumi njiganu cia kwaga kuhitukia riboti ino gutari kwamukira mahaki na uguo aria othe maramukirire mbeca ici nio macungiriirie bunge kuhakwo ndoro maitho-ini ma muingi. Ndina kuithia ati kwi mbeca irathiuka ku mbeca irari kuona ikindu intelligently twiro hakwa kugo no intelligently me bunge na ni moi. Ihinda-ini riu mumbunge wa Pokot South David Pkosing ayukitie murugamo wa gutetera ambunge aruna ake kuria teaniirie riboti cia kiuga gutire mundu ramukirire ihaki na uguo uyu ni muhuhu utari kiene. Akiaria kaunti-ini ya West Pokot, Pkosing augite riboti ino ndirari nginyaniru ya kuhitukio ni bunge kuona irarongoreirie gukuithia mutharaba andu matari na ihitia o riothe. Wabunge walifanya kulingana na haki ya bunge. Na watu walisema ati kuna wabunge wengine walifanya namna gani ama hii rumors. Hiyo ni rumors ya karibu wenzetu wa bunge. That was not correct. Kama mtu alishindwa kwa vile wewe ulikuwa unataka kwa bunge, wacha kuanzia propaganda ati watu waliungizwa kwa nyumba gani. Kama wewe uliungizwa kwa nyumba yako, kwa nini wanakuja kutangazia watu? Hiyo ni karibu jina yetu ya wabunge. Mimi sikuingizwa mahali popote. Riboti egie cukari wa thumu no takinyaniire irahariririo ni kamiti ya hamwe ya wonjoria na urimi na iria itongoragio ni ambunge kanini kega wa Kieni na murunawe wa Mandera South Noordin Haji kuria hari mendekithia mayo irendaga minister wa kigina Henry Rotich, Adan Mohamed wa Afrika ya irathiro na uria wari minister wa urimi Willy Bet makuithio mutharaba wigie githagathago giki. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadirwa.